Haimena ze tingchu mai zai haimena ze kelum. Namai kena keu tarik 25, tingkum kum 2026, sum mai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka i Ahuingkume ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka ndu railangbe tew ze, chunage Iran kedeime nai a America kedeime kakge keleu zai kebuak ze bamme lam ge details ngkai ngkau tâtewbe ne aize keleu zai kakebuak mei kacheube ze pi nsam zai ngking sam gai ne ke lei. Chunage Iran kedeime nai a America kedeime kakge keleu zai kebuak ze bamme ze wang kakedaibe kunta kak 48 lungki ge ndaikau wangchang gu mei kacheube ze chunage kedeireime ne pi ze lamui de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage Iran kedeime nai America kedeime kakge keleu zai kebuakbe ze peran chibi chibi ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai Iran kedeime nai America kedeime kakge keleu zai kebuak dezai nane pe gu country kecham kechamme peireige du misongga ze pe gu effect du pi ra hangge ngaudau de lei ze kacheu de lei. Kena keu tarik 26 nchu mai dezaine Iran kedeime nai America kedeime chunage hereitew ra gum ze bam lei se du nalangbe ngua kampaube ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai aize kena keu tarik 26 mai ge mpau rabe ze Geneva, Switzerland gene ngua mpau gu lei ze kacheu de lei. Zai chibe Geneva, Switzerland gene aibe country kena Iran kedeime nai America kedeime kakge ngua mpau rabe hangge chunage Iran kedeime lam gene du zai alia America kedeime lam gene du zuawang gai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chige kampaube ge aliame Iran kedeime heleukeu sa mak zai aliame America kedeime penui ne pressure tew sa mak dezai nane chunage Iran kedeime nai America kedeime kakge keleu zai kebuak ze bamme ze aisuane du peranchi ze pat ze hereichu ra hangge du nnum gai de lei ze kacheu de lei. Iran kedeime nai America kedeime kakge keleu zai kebuak ze bamme kakge America kedeime ne du Middle East ge ze penui gu sipai kekieme du ze teiwang gai ze kai gai ze lamui de lei ze cheu ze chunane ngua kampaube ge lun rabe nai lun mak rabe lam ge runne penui ane pi ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chunage aize Iranme nai America kedeime nalangbe Geneva, Switzerland ge ngua mpau rabe lam ge ze aize nuclear lam ge ze pe gu main point tew ze ngua mpau gu lei ze kacheu de lei. Zai aliame America kedeime je nuclear chunage Iran kedeime kateleube ze teleube ze lunei mak ze aliame Iran kedeime je nuclear teleu ra hangge penui gu right hangge ze kie ze lamui lei ze sa lei. Zai chunage aize keleu ze kebuak ze bamme kakge Iran kedeime China kedeime taigene CM-302 anti-ship supersonic missile lui ra hangge tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize China kedeime taigene CM-302 anti-ship supersonic missile lui dezai nane America kedeime gu herei merua peranchibe du du aize nggi dau duibe kau lei ze kacheu de lei. Zai chunage Iran kedei gu sipaime ze du high alert ge lamui lei ze cheu zai chunage aize nuclear issue ze dilangbe tew ze lamui lei ze sa lei. America kedeime je zero enrichment ze lunei ze aliame Iran kedeime je penui gu right ze kie ze bam de lei ze kacheu de lei. America kedei gu president tew ze bamme peu Donald Trump ne sa ze chunage Iran kedeime hangge hezie 10 benai a 15 pehî pei gaibe lungki ge aibe nuclear lam ge ze agreement tew mak lei dezai nane herei pe rabe mpui ze tei mak dezai nane Iran kedeime lun mak rabe ziegene hereichu ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Tew rabe zane Middle East, India ram kedei gene deu kakesangme herei zane tew gu lei. Kane leus du aibe Iran kedeime nai America kedeime kakge herei tew zi zai nane crude oil ze peli ntua dau dui lei ze kacheu de lei. Zai crude oil ze chunage India ram kedeime 85% bam ne 90% riagumbe hela country gene anui ze lube kau da zai aize Iran kedei gene du misongga ze wangbe kau lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene crude oil li ze ntua ra hangge nnum gai lei ze cheu zai crude oil li ze ntua dezai nane transportation ge ze ntau dui li ze ntua dezai nane gari ramme tanrui rabe ge petrol benai diesel li ze ntua gu da zai petrol benai diesel li ze ntua dezai nane hebi zai ngkau kumi anui tei tâtew ra kanangbe zai teilung ra kanangbe ramme ze peli ze hung zai ntua dau dui lei ze kacheu de lei. Zai chunage Iranme nai America kedeime kakge keleu kesang ze bamme kakge ze India ram kedei gu Indian Embassy ne du security lam ge pi gai lu ze Iran kedei ge chunage India ram kedeime chang 10 sine bamme student benai tradersme du ze kakelube lungki ge Iran kedei sau ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Middle East ge keleu dizai nane Gulf chunage India ram kedeime pelane ziemmena lak 80 sone du kieme UAE, Saudi Arab benai Kuwait ge ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chime ramme du ze hela lupat ra hangge du aize challenge di kakesangbe India ram kedeime du pi ra hangge ngaudau dui lei ze cheu pa medaibe ge India ram kedeime Iran kedei ge Central Asia tat rabe hanggene hedui henei tanrui rabe hangge lui gai ze bambe ze du, chize du saudau dui lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chuna Indiaram kedeime hangge runne mak ze kedeireime hangge aize Iran kedeime nai America kedeime kakge keleu ze kakebuakbe ze problem di kakesangbe kat chang dau dui lei ze cheu zai chirumak ze kedeirei lui ge ze mali ze du hung zai chirumak ze petrol benai diesel li ze specially tew ze hung dau dui lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2026 kum ge neume baudi Assam, Dima Hasao District zai penui gu theme zene One People, One Story. Zai aize penui pebau pungchube ze tingkum kum 2013 kum ge pungchu de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2026 kum ge lo pa tesetbe Annual Conference neume baudi Assam. Zai penui aize bam rabe ze namai keu kena keu tarik 26 tingkum kum 2026 mai ge bam gu lei. Zai chige office bearer tew ze bamme zai chirumak ze members tew ze bamme leine wangchang kam ra lei ze kacheu de lei. Zai chige tarik 26 nchua mai dezaine wangchang gai lu ze chipau chai mai tarik 27 pe keu keuna zai tingkum kum 2026 ri mai ge meeting tew ze ntau hero gu lei ze kacheu de lei. Chige neume bau hero rabe ge ze chief guest tesang dipeu ze Shri Zonan Riame, Zeme Council President Assam, zai pakenabe ge guest of honour tesang pampeu ze Dr. Izung Neume ne tew gai gu lei ze kacheu de lei. Nagaland benai a Manipur ge bamme du neume tew ze bamme mina hang mengeu hang seruk a wang gai lau ze penui ne kutau gai ze lamui lei. Chibe ziegene neume tew ze bamme penui zai nangnui keke ze helak lu ze aibe Assam State Dima Hasao District ge aibe neume bau gu kaherobe bamme ge ze ningnui du du wang gai ra hangge ku gai ze lamui lei. Zai chige mâ petâu dibe ramme misongga ze kikeu gu lei ze cheu zai chirumak ze neume kibaume gu hera benai a nda kechîngme gu hebang sam ramme ze misongga ze hebi gu lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene kechîngme ramme kekieme wang gai ra hangge aibe neume bau Assam ge lung ze bamme ne haimena ze kiamtau gai zai haimena ze kutau gai de lei. Zai aize hero rabe pebâm zene North East Assam State Dima Hasao District pebâm Nrianam Punggo zai peting benai pehî ze tarik 26 benai 27 kena keu tingkum kum 2026. Chibe ziegene neume tew ze bamme leine peting nai mipui benai pehî ze chi lu ze haimena ze wang gai ra aigene chitau gai de lei. Chuna festival ting ge ze flight gu ticket ze misongga ze peli ze hung zai ntua dai dibe ziegene Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Courtme ne ngkau tatewbe ne aize festival ting ge ze flight gu ticket ze peli ze hung zai kantua mei kacheube ze centre governmentme du ze question tew ze kaneu de lei ze sa lei. Namai tingchu gu Zeme mangkane aigene luai gai ra de lei. Zai ningnui haimena ze video ze share tew gai, like tew gai, zai subscribe tew gai ra hangge kiam gai de lei. Haimena ze kelum de lei.